best counsel sw ni. But we have the word of God. Kumna Ravguangc tuang khwan Bible rui na kum sa da de hei. Alauziu nunc ta akhwan king e. Aniu khwan king, Ravguangc tuang khwan king e. Tabui sw khou tu, asei tuang decision making, athuan tuang sangay pi ram tu daw kai na ai sw khou tu. Hamei tei, anei taanv taanv bam, kaikhun sw tuang tu, sian dui tuang tu. Any decision making khou. Hamei ki ta any plans, big or small, lungc guang nimei tuang, nai bammei tuang, kaikhun khou, tabui friend circle khou, community, church khou, mi hei Ravguangc tuang khwan king na aniu step la. Khat khat king na khat rei. Bible na cham cham sa, ai pa pa lam sa da. Be quick to listen and slow to speak and slow to anger. Aniu khou latsa suang king tu khang, aniu sa ni de sam da. Sa bam pu, sa bam pu la, sa ni sa. Mi tuang ni na. Aniu king ma la na. Bible de. Hei ti how gay khou ti thok tabui lat ti de. Zianmei ti how gay khou ti thok. Nung ta kum. Aniu guay tuang relation guay. King na. Ravguangc khwan. Nukuan kanei nai mi tu soi king tu. Hei Ravguangc khwan. Muang. Hei hei tu kum. Hei tei kum king lou lou khou. Kum kani tei, pari khat twna Eastern methodology sw kum sa bam ni nai. Ganv khat pui le, ganv khat pui zianna. Mei king sw king a luai kai kani. Zianna pi ganv khou tu. Hei twna pui rui na ganv. Nang ta zian cham, zian cham. Neih khat dating ta, dating ta. Neih khat dating ta, zian cham, zian cham. Mu sw tu pai ta, twna pui tina. Nang zian cham, nang pui. Twna pui tina. Tiganv pu kani zian cham. Zianmei hei kanei na pek na pek taw zauc zauc pu de. Tabui tuang ramzian ta zian cham cho, tabui tuang ramzian tei krai tuang na pek khat tu tuang interest base swna, pleasure base swna zianmei cho tabui zauc pu de. Mei ramzian kanei rui na, mei tun tabui zianmei cho, tabui rui ti how gay zauc. Meipui rui na nang pui gang dang, nang kap, nang pui pi ta khou la gang tu khou, nang ata zian cham bam de twna proof sw. Kamei twna. Kazak pu la. Kamei hei bera ta tuang ni the, kapui gang dang mei. Kapai ma na pu ta huay ganv khou, Mary le khou nang khou. Kamei hei mu kai thui ma, kapui gang dang kai khang ni kum. Option tiilou du, option mei. Kapui ta maan mei ga, hei kata maan mei khang suang tu kamei tuang. End of the day, kapui gang dang. Pak pak ti za de. Pak pak kapui pi ta, mit thu di de. Kapui pi ta sin na pak pak bau ti ta. Twna pui deng tak ma on the way, bau la. Mi tuang kapui pi dang rui na sa, zian bung nang tan kabu tha, su tha, tan sa e, kapi dang. Meipu hei ram khwan chu gang pi za de. Kapui khwan ne, twna pui kan khwan kanei chu e ni. Khat rui na, kapi danglou ta sini, zian bung nang tan su tha, concern naimei tu. I gang khat rui na self centered sw hakna, nang pui pi gang gang lat dat mei tu. Ni, hei kummei tuang hei, zianmei proof sw thu de de. Tiki thu zianmei hei, tabui ta zianmei cho, tabui ta zianmei na mak cho twmei thu thay thanlou e tei. Kumna sacrificial love, namei tei, nzianmei hei, aniu guay tuang kasiamhmei creation, invention hamh mak ge twmei tuang thaylou kha. It's a covenant. Ravguangc khou rui na patmei de twmei tuang the. Kumna nkhamhliangmei tuang last point swna, nzianmei hei aniu guay tuang Christian tuang biblical context khou thu, it's not a creation. It's not a something aniu guay rui na phu towmei hamh mak ge. Tiki thu, it's a fruit, byproduct, ramh khat khou rui na patmei de. Namei na ta dinc thanlouna tai kani di the. Na Christian tuang context, biblical tuang context khou thu, nzianmei twmei hei Ravguangc rui na aniu ta damclou khou tei damc kazauhloumei tuang, nzianmei tuang attribute. Mei tuang bumaeng khou tei aniu khou mak ge di thu, nzian pat ngam ni tuang hamh mak ge. Taw sa bammei tuang sacrificial, namei ki tei covenant, namei ki tei listen twmei nunc hei aniu khou nai ngammei tuang hamh mak ge. Kumna thu aniu rey tap tapmei khou, kadai swna taw nganvmei khou swna, nzianmei ta tei ti how gay suilou khou ti ti thu, asei khang, si kai gay kai, ti how gaylou khou ti ti thu, mi hei aniu guay rui na kasiam ku bam hamh mak ge. Khrista rui na aniu guay panty khou lungclou makmei san khou, taw samei khou, kalingmei tuang nzianmei tei, nzian pat ngam tuang hamh mak ge. Kumna sai tei, nzianmei tuang hei aniu meic guay rui na thay bammei tei kumna remind tisw bammei. Ravguangc rui na aniu ta kahaw nai bam kadu nimei tuang ramzian khat ta kumna ningtow bammei. Nzianmei hei Greek khou sai tei zat padeih sa bammei tina, agape, khat rui na phileo ni sa, khat rui na xenia ni sa, khat rui na eros ni sa. Kum e di tei baihmei tuang context khou zauc da ri ti puni. kuaklou lalouna, nang khou move sw kamei tuang compassion ta ti hei khat khat khou tikailou pu tho twna tingkauh nang tuang suaihiam aniu lui makmei nsuanmei guang bam gaymei nzianmei sai guay ruina huayneina bammei tuang ruprian kaina sai swmei guay ruina ba nang hu nang tuang tingkauh thang zauc ku lana suaihiam neilou bammei tuang baan tingna bammei hei nsana khou tinmalou mana tingkauh tuang suaihiam mbun rayna tikailou puniw khang Jisu Khrista Nazarethmeipu puna bammei Nthanmei Ravguangc Jisu Khrista zaeng khou kat kut kaluailouna neilou pi tuang the. Tu chuina tulou ding ho. Na. Kham kani kum tu chui tu ni he, mhuang ya. Nang kuak zauc la ta. Mazai tulou mei. Mazai tuloumei pla de, mei nang kuak tei. Gidau barap simei khat tu kuak kei kum ning he. Nang zi ai. Mazai pawa tu mei. Muang na di the ta. Thangc ku ding hei. Zauc, zauc bam guay na lum mak ge tuang na ta kau zauc. Khou hei, hei dungc bammei guay rui ni sakhi the, kamei tu kummei guay tei. Ne, how was the food? So you enjoyed the delicious food, right? You also have your Yeah, definitely. Otherwise, everything will be finished. Ha, kariba. Cha ni. See, this is the best couples of the year 2020. And here we have a special guest on this anniversary. So this is a very, very special guest on this. Okay, Laisabi for the day of this anniversary function, right? Exactly. Thank you so much for the camera. So how was the deal? Combo. Hei di the. Hei ni chap chamei. Makammei ganv the ne, hei na kuak puana chap chamei khi bam zam the. Sara kanei ngang tu bam zam the rui. Chifu. Hei, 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 sei dong chifu kanei the. Hei, hei, hei ni sei dong chifu kazauhmei the, ke kamei katina. Katina kha suanmei twna kabang dungc bam the. Yeah, yo yo de, kai, yo yo de. Tiru bam zam the hei ni. Sei hei, finishing khou la bam zam the ya. Finishing khou la bam zam the, oina biak thori ni. Oina be tu ti ro, khum bang khou throw throw kai wan bam zam ta. Khou ya sai tuang hero and heroine, actor and actress sam guay pa zam the. Zauc tu hei. Sai khou hei. Buya, the beauty of love samei tuang theme mei hei nei khou nai zam the. Karu zauc khou zam zimei. Yes, zauc the ya. Asei tuang the beauty of love samei hei nei khou nai zam the. Ai pada kan thei azam hero the na dung bam tei che khiala khiala bam tei ni. Say hi to papa. Hi. Hei hei asam asei zam. Most important Langdimei ni. Kai rong za ko sa ta. Langdimei zam. Okay. Hei hei. Ganv nei suimei khou suan rou zam the sei hei. Guak kapi the, karung zan the. Kaguayna kazauh zam the. Hei video ai ni video ra bam pla the, ai ni tu zam tu tu mak e. Akhang ni nai ni mak ni thay trum mak e tau hei. Tiki la bammei hei abung gu zam the. Hei ti rou na bammei hei kazam kakai zam. Special guest nunc guay the. Hai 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 hai. Sida ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯝꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯐꯖꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ special guest ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯠꯊꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ Hi, bro. Hello. How's your fish? Delicious? Delicious. That's great. Awesome, awesome.